Assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya Purjago. Pada kesempatan sore hari ini saya mau membagikan tips singkat cara mengobati ngorok dan senot dengan cepat 2-3 hari sembuh. Ini pengalaman saya sudah saya praktekkan. Yang kemarin itu saya mencoba mengobati ngorok itu 2 hari sembuh. Yang kesempatan kali ini saya mempraktekkan ini ayam yang senot ya, ini si bewok ya. Kemarin tuh matanya yang ini ya, yang kiri ini bengkak gede itu, senot itu. Ini sudah kimpes, tinggal apa ya, masih ada busanya dikit-dikit. Ya langsung saja saya praktekkan. Obatnya saya simpel, obatnya ini. Nah, anti senot dan CRD dan tetaklor. Penggunaannya 2 kali sehari, pagi dan sore. Kalau seperti saya begini ya, pagi sekali, sore sekali. Kemarin matanya bengkak, udah 2 kali pemakaian udah sembuh. Ini ya yang anti senot ya, anti senot dan CRD, langsung diloloskan ke mulutnya si ayam. Nah, satu butir saja. Nah, kalau ini yang tetaklor ya gini caranya, santai bawa, dibuka kapsulnya ya, kapsulnya dibuka, ini dituang ke mulut sedikit ya. Kan masih ada sisa. Kalau menurut saya yang bikin cepat sembuh, matanya nggak bengkak lagi ini ya, langsung dituangin di matanya ya, dituangin di santai mas bro ya, dituangin di matanya. Saya jamin nggak akan buta. Kalau ayamnya sampai buta saya ganti. Saya sudah praktek. Satunya juga sekalian ya, kasih jam tetaklor dimasukkan ke matanya. Ada sisa sisanya dituangin ke mulutnya ya, udah gitu, cuma simpel. Mungkin udah banyak yang pakai tetaklor sama anti senot, tapi penggunaannya tidak seperti yang saya pakai. Terus yang inti, yang pokok yang kedua, malam jangan, dalam pengobatan itu jangan sampai kedinginan. Kalau saya biasanya semalam ya, ini semalam ini saya taruh di dalam isotas ini, langsung saya masukin box. Jadi kan si ayamnya ini hangat. Kalau di listrik kan enggak, ora patut kayak kutuk di listrik. Malam saya masukin isotas itu, saya masukin box, udah hangat. Daripada dikerodong kan, ditaruh di kodong kan pakai keranji kan di bawah. Kalau menurut saya tuh semakin dekat dengan tanah itu semakin dinginnya semakin ada. Itu ayam itu sehat tuh kalau tidurnya semakin atas, semakin aman dari penyakit. Udah, sekian dari saya. Ini praktek yang ayam senot ya. Dari ini kemarin sore, kemarin pagi, ini matanya bengkak itu, bengkak berair. Ini udah kimpes. Tinggal hilangkan ada busa saya dikit. Paling ini besok sore udah sembuh total. Tinggal pemulihan. Kalau yang ngorok beda lagi. Kalau yang ngorok saya kemarin nggak pakai nggak pakai anti senot ini, cuma ini tetaklor 2 butir dibuka, langsung dituang mulutnya. Yang 1 butir lagi dituangin ke matanya. Itu yang saya praktekkan tadi. 3 butir, yang 2 butir langsung dibuka, tuangin ke mulut. 1 butir lagi dibuka, tuangin ke mata. Kalau ngorok kemarin saya 2 hari sembuh. Kalau khusus ngorok, makanya jangan dikasih yang basah, kasih aja yang pur kering. Kasih aja ya pur 91 buat ayam kecil itu. Pakan kering, jangan dikasih minum. Itu ya, kalau ngorok cepat sembuh. Kalau ngorok itu kalau dikasih minum atau makanan basah itu sulit sembuhnya. Jadi biar cepat sembuh dikasih makanan yang kering. Nah, itu saja dari saya. Sekian dari Purjago. Salam satu hobi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jos.